Optina u hte Tema nai jaw agyi ni, dai ni shangun htingnu na manaw manang ni yawng hpe ngai shadang si kamsham hku na hpung wa chyeju nngai law. Shadang sha gaw WKBC kaw na hpung jaw ma re, shadang sha na asak gaw hkut ning re, ja chyum ga, Yawshu laika, daw kaba 1, daw kaji 9 hku na 9, n-gun na ting u, myit n-gun shaja u, kaji kawa ni e jaw na ngu nna shanhte hpe dagam da ai mungdan, ndai masha ni hpe madu sha shangun na rai ndai. Rai nna, nye a shangun woi sa, Mawshe, nang hpe tara hkam da ai hte maren, hkan nang lu hkra, n-gun na ting nna, myit n-gun chya chya shaja u. Nang gaw ai lam grup hta, myit ai kaw du hkra, dai tara lam hta hkan nang nga u, hkra de bai de hkun yi e. Dai tara laika hpe na nten hta na taw mai ai n rai, dai hta ga da mada mahkra nang hkan nang lu u ga, dai hpe shani shana hti apru yu nga u. Dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai, nang hpe ngai hkang da ai se ai n rai ni? N-gun na ting nna, myit n-gun shaja u, hkungri e, myit hkum hten e, kaning rai nme law, nang sa ai lam grup hta, na a Karai Kasang Yehowa a ra rai nga ai, ngu nna tsun mu ai, yawng hpe kaji kaba sai.